Tu codo. ¿Sí? Cierras tus piernas, por favor, tus brazos a los lados y voy a ajustar tu cuello. ¿Sí? Baja tus hombros, relájalo lo más que puedas. ¿Sí? Voy a manipular tu cuello. Trata de estar relajada, relajada y suelta. Suelta, suelta. Luego fuerte, ¿verdad? Sí. Toma un respiro. ¿Estás bien? Sí. ¿Puedo continuar? Vamos hacia el otro lado. Igual relajada, los hombros relajados. Muy bien. Esos ajustes debes haber sentido una disminución del dolor en estas partes. ¿sí? Sí. Debes de sentir la molestia que se aligeró. A lo mejor no que se eliminó, pero sí que se aligeró. Ajá. Voy a hacer el brazo. Junta tus codos hacia el frente lo que puedas y el cuerpo suelta. No, tus hombros hacia tus codos hacia el frente. Ya soltamos algo, pero suelta más tu cuerpo, como si estuvieras durmiendo caída. Suelta más tu cuerpo. Así. Voy a hacer tu codo. La mano te la pones en la oreja. Así. Voy a hacer tu otro codo. Ese yo lo agarro. Sí. Sí. Eso es. ¿Cómo están? Sí. A ver, ¿molestias? No. ¿Diferente? Sí. ¿Sí va? ¿Tú me dices que molesta? ¿Molesta algo? No. ¿No? Ahí sí. ¿Aquí sí? ¿Aquí más va? Vamos a aguantar un poquito, Jessica. Tú me dices si no aguantas, ¿eh? Sí. Debe de doler porque es donde tienes tu contractura mayor, pero este masaje lo debe de estar destensando, debe de estar relajando el músculo y nos va a ayudar a que el ajuste sea un poquito más profundo. Voy a presionar, Jessica. Sí. Por favor, ayúdame con tu respiración. Respira lo más profundo que puedas y suelta. Siempre suelta también todo lo que puedas. Eso, suelta. Igual. Otra vez. Eso es. Eso es. Voy a hacer lo mismo del otro lado. Voy a hacer un movimiento. Igual relajada. Igual hacia el otro lado.
Eso es. Voy a hacer otro lado. Muy bien. Eso es. Te tomas de los codos. Eso, así. Y vamos a liberar tus lumbares y tu sacro. Doblamos esta, la otra la estiramos. Un poquito más pegada a la orilla, por favor. Así. Esta estirada y esta doblada. Y vamos a jalar esto para acá. Te pongo la cabecera. Los codos, así. Eso es. Eso es. ¿Sí llegó? ¿Sí llegó o no llegó? ¿Dobleo más de este lado? Sí, sí, lo vas a hacer. Pero la pompa, ¿no? Sí, ¿Y sentiste el ajuste en ambos? sí. ¿Sí va? Suéltame tu pierna igual. Como cuando despartizas un pollo. ¿Ves? Ándale, el empeine. Nos faltaba el empeine. Esta es la rodilla mala. Ándale. Eso es lo que quería esa rodilla, va a ajustarse. Ándale. Ándale. Entonces lo que vamos a hacer es traccionar toda tu columna, desde tu cuello hasta tu coxis. ¿Sí? Igual necesito respiración profunda, relajación, ¿sí? Muy relajada. Me dice si molesta el anillo de la toalla que hago. ¿No? ¿Estás bien? Respiramos y soltamos. Eso. Respira, sigue respirando. Sigue respirando. Eso, sigue respirando. Te decía yo que es muy fuerte. Pero el objetivo es descontracturar toda tu columna. ¿Qué fue lo que sentiste? Me tronó de hecho todo parejito. Todo parejito. ¿Desde dónde hasta dónde? Desde el cuello hasta la columna. ¿Sí? Llegaría hasta tu pelvis, hasta tu... Sí. ¿Sí? Ahí donde tienes como un poco la molestia. Sí. ¿Se ven? ¿Sí? A ver, párate, si gustas, a ver cómo te sientes. Fue muy fuerte de la cabeza. Sí, va. A ver, estírate, ¿qué es lo que te molestaba? Tócate, muévete, camina un poquito.
sí sentí mejoría, porque incluso prendía todo, la atención de nuestra parte de aquí. Sí. Normalmente, como yo siento que me duele la columna o no me sentaba bien, o sea, normalmente pues te sientas así, yo lo que hacía era recargar mi peso hacia atrás y a lo mejor por eso es el tema de que tengo mucho estrés en las pompas, o sea, que me sentaba prácticamente con las pompas, o sea, no podía estar como tal derecha. ¿Y ahorita te sientes derecha? Siéntate bien, como dices que no te puedes sentar, ahorita te puedes sentar. Al principio, yo lo que hago es poner el hueso en su lugar, digamos. Ajá. Lo que sigue es que se desinflame un poco el músculo, y que tú en las partes donde uno está flácido, tú vas al gimnasio, eso que no es problema por fuerza, sino que yo creo que más bien tú hiciste un movimiento equivocado, yo pienso, o te pudiste haber lastimado. Sí. Ajá. Sí, usted tiene como, bueno, tiene como un año que no voy al gimnasio, pero porque no, realmente falta de tiempo por la escuela y el trabajo y aparte no le daba, hacía cualquier ejercicio y pues sin la faja o a veces incluso con la faja me molestaba. Sí. Muy bien. ¿Qué tal? ¿Bien? Sí. Bueno, la primera molestia que tenías aquí, pues creo que se eliminó, o se redujo bastante, ¿verdad? Sí. Que no soportabas ni un piquito aquí. Y tus molestias, a ver, quiero tocar, ¿cómo sientes esto? Ya un poco menos. Un poco menos. Ok. Bueno, muy bien, Jessica. Pues hemos terminado.